Da kažemo da nam je gost, kao što sam kazala, dr. Vladimir Kovčin, onkolog. Dobrodošli. I vi ste dali jednu neverovatnu ideju još pre 2 godine. I to ideju da vaš učitelj, profesor dr. Žorž Mate, jer postoji plaketa u bolnici, je li tako, Bežanijska kosa, da jedna ulica dobije njegovo ime. Pričajte mi, šta se dogodilo? Pa pre 3 godine, nažalost, on je umro i to baš na dan kada je uradio transplantaciju koštane srži 50 godina pre toga. I, odnosno malo više je bilo, 58. je bila transplantacija, znači 55 godina kasnije. I ideja je bila da sve zasluge koje je on napravio u medicini prvo, jer je otkrio epohalnu stvar koja je izlečila mnoge ljude od leukemija, to je transplantacija koštane srži, i na taj način je ušao u istoriju medicine. A drugi razlog je bio taj što je i našu zemlju, tadašnju Jugoslaviju, na neki način uveo u istoriju i povezao sa tim događajem, jer je uradio transplantaciju koštane srži na ljudima koji su bili ozračeni u Vinči, naši atomisti, i spasao je te mlade ljude od sigurne smrti. Pored toga, on je bio veliki humanista, dolazio je u našu zemlju, pomagao je našim najteže obolelim bolesnicima, radio je besplatno konsultacije za njih i u vreme sankcija donosio je mnoge lekove koji su korišćeni za njihovo lečenje, a koje sigurno u to vreme mi ne bismo mogli da obezbedimo. Sve to me je navelo da pokrenem jednu inicijativu koja je usvojena od strane Komisije za dodelu naziva trgova i ulica u Beogradu. Ja sam dobio odgovor od komisije sa obrazloženjem da treba se steknu još neki uslovi, a to je 3 godine od smrti, i da se nađe ulica koja bi nosila to ime. A pre jedno 3-4 meseca Poverenik za informacije od javnog značaja je dao jednu vrlo interesantnu ideju, odnosno predlog da ulica koja vodi od Studentskog grada pa do klinike koja nosi ime Žorža Matea dobije to ime, koja je sad trenutno bez imena. Znate što je zanimljivo? Zašto mora da prođe 3 godine? Ne znam, to je verovatno neki propis koji je od strane komisije određen, neki kriterijum, tako da moguće da je to. Znate kako, Žorž Mate je jedan od vrlo velikih onkologa, od koga ste vi u ostalom i učili. Učili ste i velika je stvar da uopšte u bolnici postoji ta plaketa. Veliki broj ljudi se seća njegovih dolazaka ovde u Beograd i pomagao nam je kad je bilo jako teško. Da. On je dolazio jednomesečno u ono najgore vreme kada su sankcije bile dosta oštre, niko nije mogao da unese bilo šta u našu zemlju. On i gospođa Zade koja je radila za asocijaciju Dunav, zajedno s njim, oni su šlepere lekova dovozili, ne samo za bolnicu u kojoj sam ja radio. Mi umemo da kažemo hvala, šta vi mislite? Pa mislim da umemo. Tako da mislim da je profesor Mate zaslužio u najmanju ruku da ga se sećamo po jednoj ulici. Ćete vi to izgurati, šta mislite? Pa ne zavisi samo od mene. Pa da, ako ste uporni pa odete tamo pa pitate, ali mora da se čeka baš 3 godine. To je prošao je taj period. Pored toga tu inicijativu su podržali mnogi. Na prvom mestu Ministarstvo zdravlja, zatim Srpska akademija nauka, čiji je on i bio inostrani član, zatim naš fakultet, rektorat, tako da imamo pored toga i francuska ambasada, tadašnji ambasador gospodin Xavier Denois, on je isto poslao pismo podrške komisiji, tako da se ja nadam da je to dovoljno da ostvarimo tu ideju. Doktor Kovčin, vi ste onkolog i naravno da ću vas pitati oko ovog novog leka iz Kube. Kako vi koji lečite pacijente, bavite se ovim poslom, kako vi gledate uopšte kada se pojavi supstanca, pazite, ne sme se reći lek, jel da ne sme da se kaže lek? Jer onaj koji bude pronašao lek, dobit će Nobelovu nagradu. To znači, kako se vi postavite i šta vama kažu pacijenti koji, na primjer, hrle, jel? Dođu i kažu. Pa pacijenti moraju da dobiju na prvom mestu pravu informaciju. Ako pogledamo zadnjih 10 godina, u onkologiju nije ušao ni jedan citostatik. Znači da era citostatika na neki način prolazi i dolazi jedna nova grupa lekova, to su biološki lekovi, između kojih je i ta vakcina, a to je grupa lekova koja ima potpuno drugačiji način dejstva. Ona ne uništava zdrave ćelije, ali na neki način prepoznaje maligne ćelije i utiče na njihovo funkcionisanje, sprečava njihovo razmnožavanje i uglavnom bolest prevodi u neku vrstu hronične bolesti. Tako da bolest ima oscilacije pogoršanja i poboljšanja. Naravno, kao onkolog i kao lekar koji se time bavi, mislim da je svaki lek
svaki novi lek dobrodošao za jednu tako tešku bolest za koju mi praktično nemamo dobro rešenje. Kada govorimo o vakcinama, u suštini govori se o vakcini, ali to nije vakcina koja ima za cilj da iskoreni neku bolest, nego da je pretvori u hroničnu. Ime vakcina je dobijena zato što ima imunološko dejstvo i deluje na imunitet, da naš imunitet usmeri da se bori protiv bolesti koja nas je napala. Pravu vrednost te vakcine ćemo dobiti kada je budemo koristili na većem broju pacijenata i kada budemo znali stvarno kako ona deluje, pogotovo što ta kubanska vakcina nije namenjena za sve karcinome pluća. Prethodno moraju da se urade određene analize da bi otkrili koji je pacijent kandidat da primi tu vakcinu i da ima potencijalno koristi od nje. Tako da ono što svi pacijenti od karcinoma pluća misle da je to vakcina koja je za sve njih namenjena, nažalost nije tako. I ako se setimo ere, recimo kada se pojavio interferon, svi smo mislili, eto, pojavio se čudotvorni lek koji će izlečiti sve karcinome. Međutim, vremenom, kako je odmicalo vreme, kako smo dobijali rezultate korišćenja interferona, on je dobio svoje mesto. I tako je bilo sa svim, da kažemo, epohalnim otkrićima i svim novim lekovima do sada. Tako da treba biti malo uzdržan, ne kažem da ta vakcina nije dobra, ali moramo da vidimo tačno kod koje grupe bolesnika će delovati i da izaberemo pravog pacijenta koji ima smisla da se leči njome. Vi ste izuzetno oprezni kada dajete određene izjave. Da li vas to uči iskustvo? Da li vas uči to uopšte tok bolesti jednog pacijenta? Pa uči me i iskustvo i ova 32 godine bavljenja onkologijom gde je prošlo mnogo lekova, novih lekova koji nažalost nisu zaživeli i nisu bili čudotvorni, to je jedna stvar. A druga, isti pacijent, odnosno dva pacijenta sa istom bolešću lečeni istim lekom neće proći na isti način. Tako da rezultati tek treba da se vide. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vam.